65, 49, 49. Puha, tata. Au. Qujanartumik tassa manna illu napparsimavitoqaq pissarsiarisimavarput kommuniminngaanniit. Tassa eqqissisimatit taama tassa kisianni taamaakkaluartoq ilua atorsinnaagatsigu illu taanna. Tunissutisi ima pisiarisimavarput 1 krone tassami. Taamatut atugassanngortinneqarsimavoq uagut. Tassa sinerissani illoqarfiit tamarmik naapittarfeqarput ilai imaakkaluartoq ilai killilimmik naapittarfeqarput tassa illumik kattussamik, kattussamik peqatigiiffiit allat ilagalugit kattussamik ingerlatsillutik tassa imaappoq naapittarneri maanga naleqqiullugu ullut tamaasaanngikkaluartoq ilaa sapaatip-akunneri marloriarlutik pingasoriarlutik naapiffigisinnaasaminnik. Tamannalu imaattorpaat iluaqutigivaat kisianni peqatigiiffiit nalunngilarput ilungersuutigigaat namminneq utoqqaat sinerissami kattuffissap saniatigut namminneq kissaatigigaat namminneq ornittagassaminnik ilungersuuteqartut. Tamannalu kattuffimminngaanniit suliniutitta pingaarnerit ukiut 2018-imi ingerlanniarsimavarput. Tamannalu ingerlavoq. Aamma utoqqaat ukiumoortumik naapisimaartarput ilaa? Taava siusinnerusukkut taanna atorpoq. Aamma taanna ingerlanniarsarivarput. Ukiumoortumik naapittarneq siusinnerusukkut taanna pisarsimavoq. Kisianni kattuffik tigugatsigu uagut siunertarisimavarput uanga kattuffimmi siulittaasutut sapinngisamik peqatigiiffiit ornillugit tikillugit nukittorsalaarlugit uummarissalaarlugit oqaloqatigalugit kiinnerfigalugit. Taannalu peqatigiiffinni sinerissami ukioq 2018-imi amerlanerpaanut ingerlasimavoq iluaquterujorujussuusumik kattuffimmut. Taavalu tassani angalanitsinni 2018-imi paasisatta pingaarnerit ilagisimavaat ilungersunalaartoq tassa peqatigiiffiit ingerlanniarneri nunarterinnsinnaaneq taanna pisariaqarluinnaqqissaartoq. Utoqqarnik peqatigiiffinni utoqqannguit siulersuisuusimasut massakkut utoqqalisimapput nukinnik atuingaatsiarsimallutik taamaattumillu nutaanik nukinnik taarserneqarnissaat pisariaqalersimalluni. Tamannalu sulissutitta tassa pingaarnerparivaat. Imatut pilersaaruteqaratta, pilersaaruteqarpugut aningaasartuutit pissarsisinnaagutta aasamut Knud Rasmussen Højskolia suleqatigalugu pikkorissartitsinermik siunertaqaratta. Aningaasatigut una ataatigut titarlugu aningaasatigut taperserneqarsinnaagutta. Tassalu taanna pisinnaappat taava peqatigiiffiit nukittorsarlugit ulluinnarni nutaanik ilaasortassarsiorsinnaaneq, ulluinnarni peqatigiiffinni ingerlatsisinnaaneq, taanna nukittorsarlugu siunertarigatsigu. Uanga Henrik Danielsenimik ateqarpunga. Kattuffimmilu aningaaserisuuvunga. Taakkunani tassa assigiinngitsut suliassarisarpakka soorlu annerusumik ukua ima ikiorteqarpugut ima revisorinnguamik soorlu regnskabinut tunngasunik ikiortigisakkatsinnik. Kisianni saniatigut ima soorlu uagut kattuffimmi ilaasortat akiliutai aallaavigalugit ima ingerlavugut saniatigullu Tips og Lottominngaanniit ukiumut ataasiartumik 90.000 kroninik tapiiffigineqartarpugut. Ukioq ataaseq marluk marlunngoriartorpoq, ingerlanitsinni majunnarsiartorpoq. Soorlu sinerissamut angalaniarnitsinnut aningaasat taakkua ima aqunniakannguagut killeqartorujorujorujussuusut aamma pisariaqartitsineq annertusoq sinerissami malunnarami. Taamaattumik soorlu qinnuuloorusunnanngikkaluaqaaq. Ima kattuffiugatta. Kisianni malunnarsiartuinnarpoq suliniutit ingerlanniakkagut tamakkiisumik ingerlatissagutsigit aningaasanik avataaninngaanniit pisariaqartitsisugut. Taamaattumik ima soorlu immaqa eqqaaneqareeraluartoq ima soorlu suliniutit assigiinngitsut aallartittut ingerlasutsallu aningaasartalerneqanngippata soorunami ima naammassisinnaanngilagut. Taava kisianni ima Lotto Midler, Lotto Midlerinngaanniit qinnuteqarnikuugaluarpugut suli akissuteqarfigineqanngitsunik ima sinerissami peqatigiiffiit maani katerisimaartinneqarnissaat, ima una Knud Rasmussen Højskole suleqatigalugu. Utoqqaat peqatigiiffiat kattuffianni, utoqqaat kattuffiat nuna tamakkerlugu allattuuvunga imaak, kattuffiup allattoraanga. Taamatut inissisimavunga tassa maani Sisimiuni kattuffik inissinneqarnikuugami generalforsamlingi kingulleq tunngavigalugu. Kisianni tassa allamik nutaamik, allamik allattussarsiorsimagaluarput, toqqaasimagaluarput taqqavani taamanikkut Paamiuni ataatsimeersuarmata kisianni napparsimalersimammat taanna allattuuneq aperineqarama ikiuussinnaanersunga maani illoqarfimmiinnera ajornannginnami lokalimi utoqqaat peqatigiiffianni ilaasortaanera tunngavigalugu ajornarneq ajorami utoqqarnut ilaasortaasoq taamatut atorsinnaallugu. Taamaasillunga akuersiinnarsimavunga ikiuunniarlunga. Taamanili 17-imili allattunngorpunga kattuffimmut. Soraarninngunngikkallarama ilinniartitsisutut, tassami ilinniarnikuugama naammassillunga sulivunga aamma saniatigut maani Sisimiut Kommuniani eqqartuussisutut aamma sulivunga, ima suliunnaaraangama ima atuarfimmi. Kisianni soraarninngorpunga 99-imili, 1999-imili. Kisianni soraarninngoramali peqatigiiffiit ilaasortaaffigisarpakka. Sarakkit soqutigisaraara peqatigiiffilerput. Qanoq taamatut illumi utoqqaat ornittagaqarnissaa qanoq pingaaruteqartigaa? Tassa uagut Sisimiuni iluatsitserujussuarnikuuvugut pingaaruteqartorujussuugami ima utoqqaat peqatigiiffiit qanganngorporli aallarnermata lokalimi namminerisaminnik illuuteqarneq ajorput tassa tigulaakkat kommuni atortittagaa illut imaluunniit utoqqaat illuata ataatsimoortarfik ilaanni nerisarfiani ila allanilu inissinneqartarpugut. Qujanartumik tassa manna illu napparsimavitoqaq pissarsiarisimavarput kommuniminngaanniit. Tassa eqqissisimatitaa tassa kisianni taamaakkaluartoq ilua atorsinnaagatsigu illu taanna. Ima pisiarisimavarput 1 krone tassami. Taamatut atugassanngortinneqarsimavoq uagut. Qujanarpoq assut iluatsitsinersaavugut immaqa sinerissami illuuteqarluta taamatut aamma illoqarfiup qeqqaniikkami ornikkuminartuugami. Kalaallit Nunaat angisoorujorujussuugami. Angallannerlu akisoorujorujorujussuulluni. Aammalu massakkut ilaasortagut siammasinninngornikuugamik soorlu Tunumiut aallartinnikuupput, Qaanaarmiut aamma aallartinnikuupput. Taamaalilluta sullitassagut suli siammasinninngoramik. Taavalu tamatuma kingunerisaanik soorunami uppernavianngitsumilluunniit oqartoqarsinnaavoq aningaasartuutit qaffaataat malunnartorujorujussuupput. Soorlu annikitsuaraannannguugaluanilluunniit nikittoqartillugu maluttarissorujorujussuuvoq aningaasaqarniarninngorput. Ukua ima tapiissutaasartut taavalu ilaasortat akiliutai. Taakkua administrationimi sulinitsinnut atortarpagut. Allanut atorusunnanngikkaluarput ima angalanissanut, dagpengenut, tamakkununnga allatut ajornartumik ilaatigut atortariaqartarpagut ima soorlu pissaqartikkumallugit ila taakku suliaminni ingerlatsisut. Aamma malunnarsiartuinnarami sinerissami qanoq pisariaqartinneqartigisoq kattuffik ima ingerlatsiniat ukua oqartoqarsinnaavoq ukiut tamaasa siulersuisoqarneq nikittarpoq, ilai utertaqattaartarput, ilai allanngortarput, kisianni ukiut taakku ataatsip marluk ingerlaneranni sulinitsinni paasinarsiartuinnarsimavoq, soorlu pisariaqartitsineq qanoq annertutigisoq kiinnerluni ila. Taakkua peqatigiiffiit tikillugit oqaloqatigineri. Aamma soorlu pilersaarutigisatta ingerlanneqarnerani malunnarsereerpoq. Taanna sinerissami nuannaarutigineqartorujussuusoq. Ornillugit kiinnertarneq. Ima una imanna soorlu takorloorneqassanngilaq oqaraanni ila. Soorlu arlaannik pilersitsiniarluni oqaraanni tassa aqaguaguluunniit pilersitat aallartinneqassasut. Massakkut soorlu suliniutit taamanna isikkoqartillugit aningaasaqarneq qiviallattaajuartarparput. Taamaattumik neriuutiginartorujussuuvoq taakkua tapiiffigineqartarfinnguagut aamma tamakkununnga soorlu suliniutitsinnut tapersersuaqataallutik tapiisarumaartut. Ulluinnarni peqatigiiffipput ilaasortaqarluartuaannarpoq. Ingammik maaniileriaratta aamma kisimiittunngorluni ila utoqqanngorluni soorlu kisimiittunngorluni ilaquttat avisat imaattoraangata taavalu uillarnerit imaluunniit nuliarnerit. Aamma tassa iluartorujussuuvoq peqatigiiffimmut ilaasortaalluni. Ima kisimiiginnarluni angerlarsimaffimmi utoqqaalluni isumaqarpunga peqqinnanngitsoq imanna. Eqqarsaatit ila ima itisarput ilaanni utoqqalilluni. Kisianni tassa ornitassaqarluni utoqqaqatinni oqaloqatissaqarluni pisariaqartorujussuuvoq peqatigiiffimmut ilaasortaanissaq. Pisariaqartorujussuugami ataqatigiilluarnissarput utoqqaat. Ilaanni kisimiittuusarput angerlarsimaffimminni. Tamarluinnarmik tikilluaqqusaasarami ataqqeqatigiillutalu ila aamma peqqissuserput assigiinngitsorujussuusarami. Ilaanni angerlarsimasariaqartarpugut peqqinngikkaangat. Taamaammat aliikkusersorfigisorujussuarput maani. Ilagut assassortarput. Aamma assigiinngitsunik aamma pinnguartarpugut inukkat, pinnguaqqat ila suliassaallu iluani assigiinngitsut taavalu aamma tassami pissusissat assigiinngitsut suliariuartarpagut maani ataqatigiilluta. Uanga assersuutigalunga kaammattuerusuttorujussuuvunga kikkulluunniit tamarmik utoqqalinersiaqalereersimasut tassami ilaasortanngoqqullugit aamma nalunngilaat qaammarsaatigisarparput soorlu Tusaat aamma Sisimiut Tusaataa aqqutigalugu aamma ulluinnarni nalunngilluarpaat utoqqalisut Manna orneriaannaallugu ilaasortanngoriaannaallutik. Kissaatiginaqaaq amerlinissaat nuannaarnissarput tassami toqqissilluta maani nikiffeqarnissarput pisariaqarivut utoqqaalluta. Peqatigiiffiit atagu 18-it. 18-iupput massakkut. Peqatigiiffiit. Ima nunaqarfimmiut ilanngullugit. Ima soorlu ingerlalluartorujussuarmik sinerissami peqatigiiffeqarpoq. Aamma ilai soorunami, soorlu ima nattaqallitaalaartunnguamik ingerlasunut peqarpoq. Tassa taakkuukua soorlu ajunnginnerusumik ingerlanissaat pissutigalugu aamma nammineerlutik pisariaqartitsillutik ima nalunaartaramik, orninneqalaarnissartik ila. Ima kattuffimminngaanniit orninneqalaarnissartik, kiinnerfigineqalaarnissartik pisariaqartillugu taamaattumik soorlu ukioq 2017-imi aallartikkatta, Kalaallit Nunaat sisamanngorlugu avinnikuuarput, ima isumaginnittussat inuttalerlugit ila. Kujataa, Qeqqa, Qeqertalik taavalu Avannaa. Taakkuninnga sullissiniartussat. Ima taamaalillugu suli ingerlakkallarparput taanna pissutigalugu, soorlu nutaamik nalileeqqaartussaagatta qanoq kinguneqarsimanersoq taanna sullissineq ila. Taava neriunartorujussuuvoq, soorlu tamakkiisumik ingerlaniassagutta aamma avatitsininngaanniit tapersersorneqarnissarput. Uanga siulittaasunngorama-li aasat tamaviat tamaat ammasarpugut. Pissutigalugu aasakkut ila utoqqaat mattukkusunnagit angerlarsimasut kisimiittut. Aasat tamaviat tamaat ammasarpugut sapinngisarput naapertorlugu. Angalaartaqaagut, asiliartaqaagut, nuannisartaqaagut, umiatsiaqarpugut, ukiut kingulliit umiatsiarsinnikuuvugut, utoqqaat peqatigiiffiat. Tassa assaquttamiinnikuuvugut ukiut kingulleq ullut 14 aallaarsimaarluta. Nuannerluinnaqqissaartumik aasaq atortarparput. Tassa takorluugaqaqaagut massakkut suliarineqarnissaa ingerlavoq. Taava tassa utaqqiinnarparput imaat kalerrinneqarnissarput. Ukiut pingasut sinnilaarlugit taanna piareersarsimavarput illup uuma suliarineqarnissaa, nutarterneqarnissaa. Tassalu massakkut utaqqivugut akuersissutit qulakkeereerpagut kisianni tassa suli akornutissaqalaannguarunarsimagami utaqqigallarpugut qularnanngilarli imaat uuma aasap ingerlanerani tamakku piviusunngortinneqarnissaat ilimagivarput. Tassa taanna oqaatigiinnarsinnaavara kissaatiginaqaaq nuannisartaqigatta maani ulluinnarni. Ima, ikioqatigiilluta sapinngisatsinnut nuannaaqatigiillutalu. ilaasortanngoqqullugit utoqqaat uagutsitut tassami soraarnerusunngorsimasut tassami sulisinnaajunnaarnersiaqartut aamma tikilluaqquneqartarput.